ddechrau llythyr Iowan, mae Iowan yn dweud hyn. Ac yr ydym ni ysgrifennu hyn er mwyn i'n sywenydd bod yn gyflawn. Mae Iowan am i'w ddarllenwyr brofi gwir lawenydd, ac yn ei lythyr, mae Iowan yn gwneud i'n amlwg mae'r unig ffordd i brofi gwir lawenydd yw drwy adnabod Duw. Cael perthynas gyda go, a chael cymdeithas gyda Duw. Ond sut da ni a gallu nabod Duw? A cael perthynas efo Duw? Drwy y dyfrych ar Iesu Gris. Iesu yw mab Duw, ac mae yn Duw. Felly, drwy dysgu am Iesu, ni yn mynd i dod i adnabod Iesu. Ac felly, adnabod Duw. A mae'r Beibl yn dweud, wrth i ni dod i adnabod Iesu, ni'n dod yn debyg iddo. Yn ei lythyr, mae Iowan yn dangos mae gwir lawenydd yw dod i adnabod Duw. A rhan o hynny yw dod yn debyg i Iesu. Nawr mae Iowan wedyn yn mynd ymlaen i sôn am pa mor wych fydd Iesu pan ddaw o yn ôl. Yn 1 Iowan, pennod 3, mae Iowan yn sôn am Iesu yn dod yn ôl i'r byd. A pryd hynny, fe gawn ni wir weld pa mor wych yw Iesu ei weld o go iawn, ac fe fyddwn ni yn debyg iddo. 1 Iowan, pennod 3. Adnod 2. Dy ni ddim yn gallu dechrau dychmygu sut fyddwn ni yn y byd sydd i ddod. Ond dy ni'n gwybod gymaint o hyn. Pan fydd Iesu'n dod yn ôl i'r golwg, byddwn ni yn debyg iddo. Cawn ni weld e yn ei holl ysblander. Bore da! Bore da! Reit, dyn ni eisiau meddwl am lluniau neu enghreifftiau sydd yn mynd i helpu ni ddysgu a deall chydig bach mwy beth mae'r adnod yma'n golygu. Okay? So mae e'n debyg i, chydig bach yn debyg fel trailer. Ti'n cofio ddo i enni? Nathon ni wylio y trailer ar gyfer pa ffilm? Ti'n cofio? The Last Dragon. Do, Raya a'r Last Dragon. Oedd o'n gyffroes? Oedd o'n dda? Oedd o'n i'n cael gweld y dragon? Ie? Yeah? Ond, ti'n mynd bach o'r ffilm oedd hwnna, ynddo? Ie. Yeah. Oedden ni ddim yn deall y ffilm i gyd trwy hwnna, oedden ni? Ond fydd o'n lot fwy cyffroes pam ni'n cael gwylio y ffilm i gyd ac yn deall o'n well. Llun arall sydd yn gallu helpu ni i ddeall hwn yw meddwl am priodas. Nawr, priodas pwy oedden ni wedi bod i wythnos diwethaf? Oedd Elizabeth. Oedd yn wych? Ac yeah! Am Ilyn. A nath ni cael sgwitis a cacanau. Beth oedd y peth gorau? A wedyn ni'n cael loli. Beth oedd y peth gorau am y briodas? Priodi. Fod yn priodi. Fe eisiau chi ddychmygu, mae rhain yw Oz ag Elizabeth. Okay? Iawn, yeah, rhain yw Oz ag Elizabeth. Nawr, chydig bach yn ôl, nath ni gael galwad ffôn yn dweud bod Oz wedi gofyn i Elizabeth. Dweud bod yn caru hi a gofyn iddi hi priodi. Fe gyd i gael yn ymwneud. Ond oedden ni llawn iawn ac oedd pawb yn hapus ac yn dathlu. Nathen ni gael dathliad bod oes ag Elizabeth wedi dyweddio yn do. Ond beth oedd fwy ac yfroes? Clywed amdano nhw'n dyweddio neu cael mynd i'r priodas? Cael mynd i'r priodas. Roedd pawb yn fwy llawn ac yn fwy cyffroes i fynd i'r priodas yn doedden ni. Oedd ti'n gyffroes i fynd i'r priodas? Beth oedd ti'n gwisgo? Gwisg priodas. A beth ti'n gwisgo ar sgidydd a trai ti? Beth oedd ti'n gwisgo? Ti'n gofyn o'r priodas? Sgidiau sparkly. Nawr, oedd oes ag Elizabeth yn edrych fel hyn? Na, mae hyn yn edrych yn eitha brydfedd ag yn cool. A mae oes ag Elizabeth yn brydfedd ag yn cool dyn nhw, ag yn smart. Ond, a ddiwrnod y priodas, roedd nhw yn edrych tipyn bach mwy
Dwi'n gynnu nhw. Efo ffrog arbennig iawn. Ac oedd Oz yn edrych yn smart. Yeah. Felly, roedd Oz ag Elizabeth yn edrych yn lot fwy smart na fel arfer yn dod yno. Ac oedd ni'n edrych yn smart hefyd? Oedd ni'n cael edrych yn smart? Ie, oedd ni'n edrych yn smart ac yn fwy prydferth na bob diwrnod hefyd. Naw, mae hyn chydig bach fel Iesu yn dod nôl, okay? Pan fydd Iesu yn dod nôl, fydd e fel priodas, fydd e fel parti gwych. Y parti gorau ni erioed wedi mewn. Parti fi! Mae'r tîm wedi cael parti, ond mae parti pan mae Iesu'n dod nôl, mynd i fod yn well na parti ti. Mynd i fod yn special iawn. Mae dyna'r Beibl, ni'n gweld bod Iesu yn wych a mae e'n gwneud pethau gwych yn dyddiau. Wel, pan mae Iesu'n dod nôl, mae o hyd yn oed yn mynd i edrych yn fwy gwych. Mae'n mynd i fod yn fwy special. Ni ddim yn gallu dychmygu sut fydd Iesu fel pan mae e'n dod nôl. A beth sydd yn hyd yn oed yn well beth? Yn mynd i'n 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 I ddod yn ôl ni, a pan fydd yn cael parti mawr yn y nefoedd, fydd e'n gwneud ni yn debyg i Iesu. Fi'n cael parti mawr, bydd e'n cael tisod special. Felly, ond mae hwnna yn rhywbeth i fod yn hynod y gyffroesam, ac i fod yn llawn iawn dros. Ar hyn o bryd, yn y dydd dyn ni'n byw ynddi, dyn ni wedi clywed am y dywyddio, dyn ni wedi gweld y trailer, dyn ni wedi clywed am Iesu, ni'n darllen amdano yn y Beibl ac yn dod i'w adnabod, ond dyn ni'n gallu edrych ymlaen at y briodas, at y ffilm cyfan, lle fyddwn ni'n gallu deall a gweld pwy yw Iesu go iawn. A fyddwn ni'n dod nôl a fyddwn ni'n gallu cael parti gorau erioed, gwell na unrhyw parti ni'n gallu dychmygu. A mae hwnna yn swnio fel rhywbeth i fod yn llawn iawn amdano.